Akuira na kuruanka nyuma y'ekikura tutware birasi asa abana bagosomera. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Chinga kiabarai abagendrete we akireko ko boswa bachore obonene bwo mwako yegani go yokorye kirogo kyo bugavana ase county ya Kisii Bishop Josiah Nyancha abereka gotabuna na chego kinya sector ayobore michinga kiarai weribaga lyokora e county ya Kisii. Omontako ni litoke kiumbugalia litoke ngote kiziringi mugungaga litoke siringi 100 siringi 200 300 bako ya Nairobi oli 400 ndote memono sana yasaye kana tokonye abagirika darero aliguta no bizi bamenyete ko muri ni kimo kogarega amana bonde biga babu atino nyane bigibigi babu atino nebeza bagotarira abaremi kumurange kikura muno mugabano ino abagirikacha jena kirete karega myaka ya 60 abagirikacha bari gutara mugondo batorokya kikautoraiga amago simekaiga korega konda igugabana abagirikacha